welcome back ke Munix Channel. Welcome back ke channel yang paling menarik, unik, dan menyenangkan. Kak Fitri melamar kembali. Wah, tangan Kak Fitri nggak dandan nih hari ini. Kak Fitri kali ini mau bikin video eksperimen. Eksperimen apa? Jangan lupa di subscribe dulu. Nah, berhubung tuh kuku Kak Fitri nggak dandan hari ini. Karena apa? Karena mau eksperimen. Eksperimen apa? Mau eksperimen bikin clear slime. Ini pertama kali bikin clear slime. Semoga berhasil. Mari kita mulai. Nah, sebelum kita mulai ada yang harus kita siapkan, yaitu wadah besar. Ini kegedean sih sebenarnya. Pengaduk atau spatula, lem clear. Aku pakai Povinal di sini. Lem sejuta umat. Lalu slime activator atau cairan boraks gitu. Lalu slime base, ini buat biar lentur gitu dan awet. Dan yang terakhir air. Mari kita mulai. Pertama-tama kita akan masukkan dulu lem clearnya. Yang Povinal ini Kak Fitri pakai yang ukuran 500 ml. Jadi ini bakal jadi setengah kiloan. Kita masukkan dulu. Semuanya. Wow, tuh clear banget lemnya, lihat. Ini semoga hasilnya clear, karena meskipun lemnya clear belum tentu hasilnya clear. Ada faktor lain yang bikin butek gitu. Nah, setelah lemnya masuk semua, Kak Fitri akan masukkan air. Biasanya kalau bikin slime tuh, setahu Kak Fitri, memakai airnya tuh 1/4 dari jumlah banyaknya lem. Misalnya lemnya 500 ml, jadi airnya 125 ml. Nah, segitu aja. Lalu kita aduk dulu. Aduknya pelan-pelan aja biar nggak terlalu banyak air bubble. Nah, ini udah kecampur air sama lemnya. Tuh, kayak gini teksturnya, udah lebih cair. Nah, sekarang Kak Fitri akan masukkan slime base. Tuh, slime base. Ini katanya, kata yang toko penjual slime base-nya, ini tuh buat clear slime. Jadi biar clear slime-nya nggak akan butek. Tapi kalau hasilnya butek, salahkan slime base-nya. Ya udahlah ya. Kita masukkan, ini masukkan kurang lebih 2-3 sendok gitu. 1. Kita aduk lagi. Ini udah kecampur rata, gak tahu kenapa kok malah jadi butek gini ya. Tuh, kelihatan gak tuh? Butek banget ya. Apakah nanti bakal clear lagi kalau udah jadi? Kita lihat aja nanti. Udahlah ya. Sekarang Kak Fitri akan masukkan boraksnya. Kocok dulu. Masukkan dikit-dikit dulu. Aduk. Aduk terus. Tuh, udah mulai keras. Tapi masih kurang. Kak Fitri mau bikin lagi slime egg-nya. Makin keras. Sudah kayak aci. Cireng. Wah, ini dibikin cireng enak nih. Tapi kalau cireng bukan dari lem, dari sagu. Sekarang kita pakai tangan. Udah enak banget. Tuh. Ini pas banget sih slime base-nya, takarannya. Jadi langsung enak gini, lentur, nggak keras. Tuh. Kita ambil yang di pinggirannya. Nah, terakhirnya kayak gini. Kalau Kak Fitri cek. Nih, udah kayak gini teksturnya. Semoga jadi clear, nggak butek, karena ini nggak tahu kenapa slime base-nya bikin butek. Kesel banget gak sih? Tuh, lumayan lah ya. Ini tinggal didiamin beberapa hari supaya air bubble-nya hilang. Nah, ini udah seminggu sih didiaminnya, soalnya bubble-nya tuh lama banget naik ke atas. Dan apa ini tuh ternyata si slime base-nya bikin butek. Kak Fitri nggak akan beli lagi di situ slime base-nya, dan Kak Fitri nggak bisa sebutin beli di mana. Ya udahlah ya, kita buka. Wow, sebenarnya ini kalau nggak butek bening banget sih tuh, glossy juga. Dan ini Kak Fitri mau deko jadi fruit slime atau sop buah slime. Kayak gimana tuh? Kita cobain dulu. Ini teksturnya kayak gimana? Wow,
Enak banget, ini thick banget padahal. Nah, sebelum Kak Fitri deko, Kak Fitri mau ambil sebanyak 200 gram, yaitu sebesar cup ini. Kita ambil dulu. Oh, padahal ini bagus banget tuh. Tuh, padahal ini cantik banget, cuman agak butek gitu. Ya sudahlah, ini jadi kayak nata de coco gitu ya, lucu banget sih. Tuh, kita masukkan. Tuh, ini udah Kak Fitri ambil 200 gram. Ini cakep banget padahal tuh. Sisanya nanti Kak Fitri bakal bikin video deko yang lainnya. Sekarang kita warnain. Kak Fitri udah siapin tempat yang lebih gede karena mau diwarnain. Di sini susah gitu kan. Cakep banget kayak bulan tau, kayak pearl gitu. Kita masukkan. Kayak nata de coco jelly gitu loh. Wow. Ini mainin dulu ya. Clicky dan thick banget ini. Wow. Tuh, stretchy juga. Padahal ini enak banget. Sekarang Kak Fitri mau masukin warna. Di sini Kak Fitri ada pewarna makanan yang warna merah tua gini, tapi aslinya kayak merah biasa aja gitu. Beberapa tetes aja dulu. Nah, kita aduk. Wow, gila merahnya tuh. Awas kena tangan. Wah, ini merahnya cakep banget sih. Tuh. Ini masih keras gitu, soalnya kan Kak Fitri kasih banyak boraks biar awet. Merahnya cakep banget. Wow. Di sini Kak Fitri ada Vimo yang belum dipotongin. Ini motif buah gitu, jadi pas banget kan sama fruity slime-nya. Sekarang Kak Fitri mau potongin pakai cutter. Kalian kalau mau motongin Vimo hati-hati ya, karena ini pakai cutter gitu. Kak Fitri mau potongnya agak tebelan biar kayak sop buah gitu kan. Kalau bulan puasa inget nggak? Potong. Wah, ini keras banget. Ya ampun, kok alot banget ternyata, baru tahu. Tada, sudah siap untuk mendeko slime-nya. Nih, lihat Kak Fitri udah potong-potong buahnya masing-masing 5 pieces setiap buah, dan ada es batu palsu juga, lucu banget ya. Jadi kayak mirip es buah gitu kalau bulan puasa. Wah, kangen banget ya. Sekarang Kak Fitri mau menghiasnya. Ada yang tanya, Kak Fitri kenapa nggak jualan slime aja? Gimana ya, Kak Fitri tuh bukannya nggak mau, tapi belum siap adik-adik. Karena kalau jualan slime tuh bener-bener butuh waktu yang banyak banget. Kak Fitri ada kerjaan gitu kan, selain bikin YouTube. Tuh, jadi kayak es slushy gitu ya, lucu banget. Sekarang kita akan taburkan buah-buahannya. Ada strawberry, ada pisang, ada semangka, ada ini cherry sama anggur. Sekarang tinggal pasang es batunya di sini aja. Lala, cakep banget. Wah, cakep banget, lihat slime-nya. Jadi berasa kayak pengen sop buah atau es buah gitu, ya ampun. Jadi itu es buah yang kuahnya itu marjan rasa stroberi, tahu nggak? Sirup marjan, bukan iklan ya. Karena kalau bulan puasa tuh suka bikin sirup marjan kayak gini. Jadi dalamnya tuh banyak potongan buah-buahan, terus ininya sirup marjannya rasa stroberi atau koko pandan ya. Nah, inget gak? Tuh, ini segar banget sih kelihatannya, ya ampun. Selesai juga tutorial pembuatan slime ini, yang berakhir menjadi fruity slime atau es buah slime. Tuh, cakep banget, mirip banget. Jadi ngiler.
Ini sisanya nanti bakal Kak Fitri deko lagi di next video. Pokoknya dekonya bakal lucu banget, bagus banget. Jadi stay tune terus di Munix Channel. Terima kasih sudah nonton. Semoga kalian suka, semoga kalian terhibur. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe juga. Dan jangan lupa di klik loncengnya supaya kalian dapat notif dari Munix Channel. Biar update. Munix Channel tayang setiap hari Rabu dan hari Sabtu. Jadi stay tune terus. Terima kasih sudah nonton. See you in the next video. Bye. Thank you.